Sekolah menengah pertama negeri wan swasta di Kalimantan Selatan mulai menggelar ujian sekolah berstandar nasional mulai 8 hingga 15 April 2019 dengan 10 mata pelajaran nang diujikan. Di SMP Negeri 7 Jalan Petran Banjarmasin Timur, di hari kedua pelaksanaan USBN berjalan lancar. Sekolah menengah pertama negeri wan swasta di Kalimantan Selatan mulai menggelar ujian sekolah berstandar nasional mulai 8 hingga 15 April 2019 dengan 10 mata pelajaran nang diujikan. Di SMP Negeri 7 Jalan Petran, Banjarmasin Timur, di hari kedua pelaksanaan USBN berjalan lancar. Ketua Pelaksana USBN SMP Negeri 7 Banjarmasin, Rohman, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Selasa 9 April 2019, mengaku bila hari kedua pelaksanaan USBN berjalan lancar. Walaupun ada sebagian siswa nang terlambat masuk kelas karena hujan. Namun pihak sekolah memberikan dispensasi kepada peserta agar dapat melaksanakan USBN. Peserta nang mengikuti USBN di SMP Negeri 7 Banjarmasin, ujar Rohman, ada sebanyak 204 siswa dengan menggunakan 11 ruangan. Dalam seharinya ada dua mata pelajaran nang diujikan. Rohman berharap pelaksanaan ujian ini dapat berjalan lancar hingga hari terakhir nanti. Total jumlah pesertanya kan ada 204. Cuma hari ini dan kemarin ada yang izin karena sakit muntaber, Pak, ya. Muntaber dua orang. Itu gimana nanti? Ada dispensasi nggak dari sekolah? Nanti kita beri kesempatan untuk menyusul ada setelah dia sehat. Berapa mata pelajaran, Pak, kalau di USBN sendiri, Pak? Kalau kita ini mengacu ke kurikulum murni 2013, kita ada 10 mata pelajaran. Oke, berarti selama berapa hari nanti, Pak, USBN ini, Pak? Kita sampai ke hari Sabtu, mulai Senin sampai Sabtu, karena kita ada 10 mapel yang harus diujikan ke USBN ini.